Eestis puudub suitsiidikalduvustega inimeste järelevalve. Inimesed on praktiliselt jäetud abita. Oma näitajate poolest oleme Euroopas esireas. Algklassi õpilaste ranitsad on liiga rasked. Pea iga teine koolikoit kaalub lubatust rohkem. See on isegi palju 9. Klassile, et ma ei kujuta ette, kuidas teise klassi laps saab siis sellise koolikotiga pidevalt koolis ja kodu vahelt käia. Tere õhtust, sõbrad, on esmaspäev 8. mai TV3 eetris Tallinna uudised. Ehkki enesetappude arv on Eestis viimasel kümnendil vähenenud, on suitsiidi kordaja meil Eestis Euroopa keskmisest kolmandiku võrra kõrgem. Lähedase enesetapu kalduvust osatakse õnneks rohkem märgata, aga puudu on vastava väljaõppega spetsialiste, kes suitsiidse inimesega aktiivselt tegeleks. Täna on nii, et suur osa neid, kes on üritanud enesetappu, satuvad ema või kiirabi hoole alla, aga peale abi saamist nende inimeste edasine saatus jääb lahtiseks. Näiteks enese vigastamise tulemusena emosse sattunud patsient saadetakse peale abi saamist koju, ent peamine mure, mille tõttu ta üldse endale kahju tegi, jääb lahendamata. Sotsiaalministeeriumi juurde loodud suitsiidiennetuse tegevuskava juhtrühm püüdis tänasel arutelul leida lahendusi, kuidas pakkuda suitsiidsetele inimestele järeltuge ja koostada neile individuaalne ohutusplaan. Kui emoarsti puhul ongi õigustatud see, et ta teab neid kohti, kuhu edasi suunata või kiirabi töötajatele, et nemad ei saa selle juhtumiga pikalt ja põhjalikult tegeleda, siis nendel on vaja koolitusi näiteks eelkõige selleks, et nad suudaksid neid märke ära tunda ja teaksid, milline on ohutuse plaan, mida selline suitsiidne patsient vajab ja kuhu edasi suunata. Nüüd teine pool on esmatasand, jällegi, et kui perearst kõikega ise juba tegeleda, oluline on, et tema meeskonnas oleks vaimse tervise õde. Eestis on enesetappude arv õnneks langustrendis, ent kui Euroopa keskmine suitsiidikordaja 100 000 elaniku kohta on 10, siis Eestis oli see 2020. aastal 16,3. Kõige haavatavam sihtrühm on mehed ja paraku viimastel aastatel on hakanud kasvama alaealiste enesetapukatsete arv. Oluline on aktiivne jälgimine, et need on nagu järelvalve all, et keegi helistab ja kontrollib 15 päeva pärast ja tegelikult kõige peale järgmine päev, siis 15 päeva pärast, siis 30 päeva pärast ja siis 6 kuu pärast, et need on mõned ajad ikka kontrolli all. Tihti peale ei vajagi suitsidiaalne inimene psühiaatrilist sekkumist. Piisaks ka, kui vastava ettevalmistusega inimene ta lihtsalt ära kuulaks. Kogemusnõustajatega on tegelikult päris palju inimesi ja nad saavad pakkuda midagi sellist, mida see spetsialist ei saa, ehk siis isiklikku kogemust. Et nii selles pooles, kes on juba leina poole peal, kui ka sellest poolest, et kes on ise olnud suitsiidiriskis või teinud katse. Eestis suri 2020. aastal suitsiidi tõttu 3 korda rohkem inimesi kui hukkus liiklusõnnetustes. Et enesetappude arvu vähendada, koostatakse Sotsiaalministeeriumis vaimse tervise teenuste parandamise ja suitsiidi ennetamise tegevuskava. Eesti jalgklasside õpilased peavad päevast päeva tassima koolikotte, mille kaal nii mõnelgi korral ületab normi piirid. Terve alanud nädala jooksul kaalutakse üle Eesti algklasside õpilaste, ehk esimeses kuni 4. klassis käivate laste koolikotte. Tuleb välja, et probleem on tegelikkuses väga suur. Ülekaalulist koolikotti tarib pea iga teine koolijüts. Eestis on algklassi õpilaste ranitsate liigne kaal tõsiseks probleemiks. Eesti õpilasesinduste liidu eestvedamisel kaalutakse 8. 11. maini 4. Tallinna üldhariduskoolis õpilaste koolikotte. Hetke seisuga saab öelda, et keskmiselt kaalub iga teine koolikott 0,5 kilo lubatust rohkem. 21. kooli kõige raskem ranits kuulub 2. klassi õpilasele, kelle kott kaalus 6,9 kilogrammi. See on isegi palju 9. klassile, et ma ei kujuta ette, kuidas 2. klassi laps saab siis sellise koolikotiga pidevalt koolis ja kodu vahelt käia. Et selle klassi puhul me täheldasime ka seda, et seal olid mõningad õpikud, mis lihtsalt kaalusid väga palju. Et näiteks 1. klassi puhul me leidsime, et ingliskeelse õpikute komplekt, et õpik plus töövihik olid umbes kilogramm. Nüüd juba ingliskeelse õpik ise võtab terve kilogramm ära, ingliskeelse õpik ja töövihik, et no siis tegelikult teiste asjadeks väga palju ruumi üle ka ei jää. Tervisekaitse nõuete järgi on ranitsa lubatud raskus koos sisuga 1. kuni 3. klassi õpilastel maksimaalselt 3 kilogrammi ja 4. kuni 6. klassi õpilastel 3,5 kilogrammi. Kas sina ka vahel tunned, et koolikott on liiga raske? Vahepeal on küll selline tunne, et õpikuid on natuke liiga palju ja võib-olla kehalised annavad ka liigset raskust. Vahest on küll. Esmaspäevadel on 6 tundi.
Esmaspäeviti tundub raske ja teisipäeviti. No sina käid esimeses klassis, kas sul ka koolikott mõnikord liiga raske on? Jah, on. Reedel. Reedel on kõige rohkem tunde, jah? Jah. Tegelikult on see päris suur probleem. Aga mis see lahendus siin võiks olla või kes see peaks selle eest vastutama, et see kott ei ole liiga raske? Esiteks võiks lapsevanem vaadata koolikotti ostes, et ta ei kaaluks väga palju, see on üks teema. Aga mõtleme, et kui näiteks on 6 tundi, eks ju, ja õpikud on ju vaja kõik kaasas tassida, plus lisaks on ka töövihikud, vihikud, eks ju, pinal, et need kõik natuke kaaluvad, siis tegelikult ega ei olegi väga võimalik midagi maha jätta, et see juba iseenesest tundub, et on raske. Et äkki lahendus võiks olla see, et koolis oleksid siis nii-öelda ühed õpikud ja teised oleks kodus? See kahjuks on päris suur rahaline küsimus. Nimelt need õpikute komplektid on suhteliselt kallid ja kui nüüd meie riik rahastab nii, et me saame osta endale 2 komplekti õpikuid, siis koolilootse loomulikult selle vastu ei ole mitte midagi. Ranitsate liigne kaal põhjustab probleeme õpilaste füüsilisele arengule ja rühile. Seetõttu on eriti oluline probleemile ruttu lahendus leida. Täna korraldas politsei rehvireidi. Naelrehve ei tohi kasutada 1. aprillist, aga ilmastikuoludest sõltuvalt võis neid kasutada ka 1. maini. Tänaseks pidanuks juba suverehvid all olema, ometigi peatasid politseinikud järjest naastrehvidega autosid. Nädal aega olin Londonis ja mind ei olnud ja abikaasale ütlesin, et ta vahetaks ära, aga ta ei jõudnud seda ära teha, kuna oli tööl. Потому что погодные условия, в принципе, у нас в Эстонии очень переменчивы, и начало мая, как правило, бывают заморозки. Samas Saku suurhalli ees, kus politsei reidi tegi, tegutses ka rehvi vahetus. Ükski rikkuja sinna ei läinud. Rehvi vahetus hooaeg hakkab juba läbi saama. Kui tänav on aeg, siis saab ka samal päeval vahetatud, et ei pea enam 2-3 nädalat ootama. Saak on siis suur, ehk siis meie jaoks negatiivne, et paraku ikka need naastrehvidega sõitjad on. Julget öelda, üle poolte ikka veel sõidab naastrehvidega. Et tänase päeva põhjal võiks niimoodi küll väita. Rehvide vahetamine tuleks kiiremas korras ära teha, sest naastrehviga sõitmist on juba kaugelt kuulda ja politsei naljalt enam hoiatusega ei lepi. Ringmajanduse edendamiseks avas Tallinna linn täna koostöös uuskasutuskeskuse ja Tallinna Tehnika Kõrgkooliga Õmblus parandustöökoja. See on esimene samm uuest võimalusest taas kasutada oma vanu riideid. Täna avatud töökoda asub aadressil Mustamäel Sõpruse puieste 255. Õmblustoa loomist toetas ka Keskkonnainvesteeringute keskus. Töid teostavad Tallinna Tehnika Kõrgkooli moetööstuse õppekava tudengid. Õmblus parandusteenust osutatakse vaid eel broneeritud aegadel. Aja broneerimiseks kirjutage ukomblustuba@gmail.com. Parandamiseks saab korraga tuua kuni 3 rõivaeset või kodutekstiili. On teatud arv asju, mida me saame teha ja teatud teenused, mida me siis ei saa teha. Mis need siis oleks, et mida inimesed peaksid silmas pidama, kui nad nüüd siia pöörduvad? Kõige põhilisem on see, et hetkel me ei paku voodrite vahetust. Et see puudutab siis nii seelikuid, mantleid, pintsakuid, kostüümjakke. Et seda teenust me ei paku. Aga sellised pisemad asjad, kui see on näiteks voodrit vaja parandada ja see on võimalik, et selle vaatan mina üle, et kas see on võimalik või see ei ole võimalik. Et siis sellised asjad on kõik oodatud. Õmblustoa eesmärk on vähendada ületarbimist, suurendada korduskasutust ja seeläbi hoida keskkonda. Aga see ei ole veel kõik. Õmblustuba on alles algus. Lisaks sellele on meil plaanis luua ka puiduparandustöökoda, üldparandustöökoda ja mööbliparandustöökoda. Ja lisaks sellele ka selline õmblusparandustöökoda, mille fookus on siis linnaelanike kaasamine, kuhu linnaelanikud saavad ise tulla, tegevusjuhenda abiga siis koos enda rõivesemed või kodutekstiile ise parandada. Kas need kõik eelpool loetletud teenused jäävad tasuta teenusteks või mingi hetk nad muutuvad tasuliseks? Tasuta teenus on vähemalt siin Õmblustoas kuni 30. aprill 2024, nii et aastakene on meil minna ja selle perioodi sees siis küsime inimeste käest erinevaid küsimusi, mis annavad meile hea sisendi siis tuleviku hinnastamiseks, et mis see vastuvõetav piir inimeste jaoks on. Tornide väljakul saab ka sel suvel näha erinevaid aia kujunduse võimalusi, mida linnakeskkonnas kasutada. Roheline Euroopa pealinn Tallinn kutsub kõiki linlasi osalema aia kujunduse võistlusel, mille tööd pannakse välja tornide väljakule 11. juunist kuni 16. septembrini.
Aiakujunduse võistlus kannab nime Linn ja loodus käsikäes. Võistluse eesmärk on pakkuda välja inspireerivaid ja loomingulisi lahendusi, kuidas integreerida linna ja maastiku elemente ning kuidas luua terviklikke ja kaunilt kujundatud aiapiirkondi, mis ühendavad endas linnakeskkonna ja metsiku looduse. Võistlusel saavad osaleda kõik, kes soovivad ja tahavad põneva aiakujunduse ideega võistlust tulla astuda. Tallinnas Nõmme linnaosas Hiiul asuva Vilja elevaatori senine tööstuslik piirkond saab mõne aasta pärast uue ilme ja muutub nõmmekatele asumikeskuseks. Samuti loodetakse uue piirkonna arendamisega rohkem turiste sinna kanti meelitada. See Hiiu viljasalv saab paari aasta pärast uue kuue. Hetkel on küll väga raske ette kujutada, et veel aastal 2007 tehti siin tööd. Aga milliseks see hoone saab, kohe läheme uurime. Meie põhiidee selle hoone juures on see, et siin mitte seda lammutada, vaid olla loodussõbralik ja jätta see betoonkehand kõik alles, mis on siis väga ääretult hästi säilinud. Tundub küll, kui me seda vaatame, et siin säilinud üleski midagi, kuigi ekspertiiside tulemusena on see väga hea seisus, nii et selle säilitamine on igati õigustatud. Peale teist maailmasõda rajatud viljamahuti hoonest ehitatakse äri- ja kortermaja, kus esimesel ja viimasel korrusel hakkavad asuma äripinnad. Hiiul asuva Vilja elevaatori ala arhitektuuri võistluse võitis kokku arhitektide töö. Hiiu Vilja elevaatori erilisus kogu keskkonna mõttes on nagu ainulaadne võimalus siia midagi teistmoodi kavandada, mis ei ole võib-olla nõmmelik, aga samas defineerib väga hästi Hiiu keskuse ala ära. Kohalike elanike seas on tekitanud Hiiu detailplaneering palju küsimusi ja neid ettepanekuid ja küsimusi ongi võimalik veel kahel päeval Nõmme linnaosa valitsusele esitada. Tagasisidet on päris palju, ootame veel selged küsimused, mis alati on, mis saab liikluskorraldusest, palju lisandub autosid meie olemasolevatele tänavatele, kuhu nad parkima hakkavad ja muidugi lasteaia kohtade küsimus, mis on tegelikult ka need kaks suuremat teemat, mis linnaosa valitsusel endal kindlasti mõttes on, mis teelt detailplaneeringu eelse sisendina siis arendajale lähevad. Kevad toob ka kooliõpilased klassiruumidest välja. Mustamäe koolide õpilased osalesid koos olümpiavõitja Gert Kanteriga noorte spordipäeval Kadaka rahvastaadionil. Teistele vaatamiseks riputati ka üles vahva joonistusnäitus Sport on lahe. Mustamäel Kadaka rahvastaadionil pidas linnaosa noorte spordipäeva. Samas avati ka Mustamäe koolide algklassi õpilaste joonistuste näitus Sport on lahe. Idee on juba ammusest ajast ja mõtlesime see aasta uuesti korrata, aga veel suuremalt, et panna sisse ka joonistuskonkurs Sport on lahe. Mustamäe lapsi olid tervitama tulnud ka sportlased. Maailmameistrist kettaheitja Gert Kanter ja Eesti jalgpallikoondise ründaja Sergei Svenjov. Mõlemad kutsusid lapsi üles liikuma ja sellest rõõmu tundma. Väga populaarne on erinevad sellised kooliolümpiamängud, aga siin selle staadion avamisest on siin juba päris mitu sellist linnaosa üritust toimunud ja ma arvan, see on äärmiselt teretulnud, et sellised võimalusi üldse lastele pakutakse, sest et nagu me kõik teame, liikumisvõimalused on ühtepidi head, aga kui me seda piirame, tihti on see, et aiad on lukus, ei saa kooli juures teha. Et ma arvan, see on üks hea näide sellest, et kus tegelikult on võimalik käia ja teha ja kõik on ilusti korras ka. Lapsed said jalga harjutada jalgpalli täpsus löögis, vedada köit, visata täpsust, maadelda, nii nagu ühel spordipäeval olema peabki. Lisaks jagas linnaosa ka joonistamisvõistluse eest auhindu. Näitus piltidest jääb üles aasta lõpuni. Alanud nädalal tõuseb õhutemperatuur 20 kraadi juurde, kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu teisipäeva on selge ja kui ilm, õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Päeval on päikesepaisteline kui ilm sooja kuni 16 kraadi. Öösel vastu kolmapäeva vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on +2-+4 kraadi. Päeval samuti vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja tuleb 17 kraadi.
Öösel vastu neljapäeva vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +3 kuni +5 kraadi. Päeval vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja ootame neljapäevaks kuni 17 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 8. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!